Camera action. Mungkin action nama gini. Bisa gitu lagi. Ya, ya. Iya, coba. Ya, ya. Ya, ya. Ini bombe. Assam. Police. Assam. Assam. Bhara gari. Bhara gari. Bhara gari. Guwahati dong masih. Da·al gari bang·bata kondi. Chaprasi, ya, chaprasi. Os kom si jalan de. SP. Ya. Ya, Conrad. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ia photo-na rimchaksoa da·alde. Manderang napna on·jani tol·a rakachade napaijok. Live ong·ja. Vlog-sa. President jongjongkoni rikpagija dakenma. Hello guys, rang. Hello. Napaijokchide. Na·simangba niangpabejokne, ching baksa. Sal nikja. Ia gari ning·aona ra·napna on·a edera. A·gidok. A·gidok vlog. A·gidok vlog na. Ha? खाना हो गया आप लोग का? Ning·aona napaengjok chingaba da·ode. Kasukbajok. जारी किए जाएंगे, जिसके लिए महिलाएं आत्मनिर्भर बन सकें। आज हम बड़े गर्व के साथ Mandede bang·jok. Hai, hai, chaka niatpana an·chingba. Riksa. Hai guys-rang, hai chinina. शोभा बढ़ाने के लिए मैं माननीय राष्ट्रपति मुर्मू जी के Hai. Ya, dokan. Thank you, sir, for sharing your Ia gitan napna on·a. With your presence. It is our greatest honor and privilege to have our Honorable President. Chet·bebe nikgija bikoba nike nike oming chone nikgija. Sal nikjokde. So I request everyone to kindly remain in your seats. Sakantikon na·simangni biap pangpango dongachina mol·moltaienga. An·chingni Honorable President Madam, da·o na·simangni gisep gitaan na·simangko grongdola gita re·pakanggenna. Na·simang mande Ai, salam ka·na man·a sku batungde. So our Honorable President Madam will be walking through the aisle to the pandal here. So I request everyone to make your way kindly. Ia gita President re·bagenna. Ne, iako nisuna joton ka·tokenga manderangan. Jok. Matchotaha da·o re·angna am·engjok. Gimikkon grong man·aha bia. Dadai, bilangako mesokataignokna. Bilduangako ka·rikaignok da·ode. Ei, ua re·angengjok. Da·o chi gadoako ka·rikaignok. Na·simangba niangna gita man·gen. Aro bini mikkangkode, President-ni mikkang asolkode video ka·na on·ja, indigipana video ka·na man·jajok. An·tang mikron tangchani rikade, dongrikaijok, niadeha. Gimikna mesokatna am·achim, indiba video ka·na on·tokja gimikkon, indigipana video ka·nade man·rikjajok. Abo ka·na ma gade. Ya, ok, manden ga·suaha. Electron kijak kan ya. Nai ko bai sana. Ari bilangako ka·rikna monga. Jam bilang kangen. Riting riting bilang ikan opo bismara. Aro manderang chanchinaba donga maina bibiri mesokatja President-ni mikkangkode niming ka·na on·ja video ka·na man·ja. Mikron tangtangcha nidaya nimingna video ka·nade phone-kon rongkatna on·sangja. Nimingna video ka·na man·jok. Chinga mikron tangcha niriki. Dongrikaijok. Na·simang mesokatna man·jok ne. Kema ka·sma ibojok. Isade start ka·eng donge jokoan. Oe. Oe. Ia gam·ako kina bataigende. Ya, bilbilengjok. First-gipa indera, first-gipa bilangna am·engchenga. Gimikan bilbilengjokde. Start ka·tokengajok gimikan. Bilbilaha. Bilbilengaha gimikan. Ya, ada plane ong·a ge·sade. Mormoiangjok Indian President. Jengjal tiu bidi songtangchi anggnok. Re·na am·engjok, pangka bik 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 am·engjok. Bilna am·engjok, bilna am·engjok. Mande ga·supile bang·a nigipa. Ta·rikgipa bilangchengna am·engjok. Chakatbaengjok. Iara apsan apsan bilduengjok. Bilangengjok, bye bye. Ge·gni. Aro ge·sa, ge·gittam. Ge·gittam. A·dimo dipongana bilingjaengode. Ei, ge·gittam re·angjok. Da·o ge·sa dongrikkuenga. Ia, bilangjok, ge·gittam. Da·o ge·sa dongkuengaha, bilangkujaenga, ia bostu gatenga, da·o. Ikoba mesokatrangna. Da·osa bilduenga, iade. Chi gitan bilangna am·engjok. Unaha re·angaha. Nisoenggipa sakantikon bye bye, dakainok, nikgipana gitalgipa mani channel subscribe ka·bo, aro video-ko like ka·bo, aro share ka·e dakchike donangtokbo, pilaknan, bye bye.